Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. Къе 12 лагьай сентябрдиз гьафтедин киш югъ хьунизни килиг тавуна, чи съёмочный группади райондин администрациядин кьилихъ галаз са хейлин школайра рейд авуна. Аник акатзава Татархан-Хуьруьн тамам тушир школа, Вини Къартасрин, Агъа Къартасрин, Гъетягърин. Къе чна куь фикирдиз гьана гьазурнавай гегьенш видеоматериал гъизва. Гила канал я квез. Ам гьакӀа заливатьна кӀанзавайди я? Заливатьна, атӀана туькӀуьрна. Туьнар гьина гьазурзава? Первый, четвёртый класс шумуд аял ава? Са аял. Заз вири школада авай са аял. А, михьи школа са аял? Аялар заз муьжуьд авайди, аялар авай вахтунда гьабуруз къачунвай къапар. А чӀавуз аялар са тӀвар авайди. Вот, гьа аялни под вопрос хьайиди тир. ЦӀини гьамсада твадач лугьуз. Чтобы циркуляция фидайвал. Куьн? Без насос галачиз кӀвалахдайвал. Вуч? Котельныйди. Насос кавуц? Насос алукӀундал через электричество кӀвалахзава, яд ганехтайвал. А, яд? АтӀанлай ялнач, винелай ялнач. Винелай, ничто, эцигдай чка авач ахьтин удобство, ахпа по пожарная требования. Я понял, ата кьилейда, ман атӀаналда, ман кьейда, ман квадач. Мурат подрядчик ам тир. Адан вичин устӀарар галаз атанва. Им вуч, насос я? Ну, розетка авач, именно розетка. Розетка. Ам вентиляция. Има? Салам алейкум. Именно аялриз ян гузвай чка. Аялриз ян гузвай чка, вуч ама? Чаяр ава, ингье фу хканва, компот, масло ава, меси ава, помидорар. И продуктар вири, вири авайди. Са кван, балаяр, са кван, викӀегьди, са кван. Ва, ва, вири авайди. Первый, второй. Къе первый авач субботадиз. Вуч я, на ганан квез? На вуч ава? На чаз суп. Мад вуч ава? Салат, помидорни меси. Меси. Компот. А теперь чай уже. Куьтуьгъ жезвани ахпа им тӀуьна? Вири аялар тамам? Ва садра хурнуч чна. Вуч? 37 один ахъа. Ина хас, я 36. Ваз фу авачни, Зируш? Вуж я, викӀегь? Гьадаз пять я. Не, не, бала, сейчас скажу. Некваз, Зируш, некваз. А картуф хъсан жеда, некваз. 20 минут. 20 минут агакьзава? Компот, компот ава? Компот. Гьа, Марал, тӀуьникай рахух, ваз бегенмишни, гьихьтин тӀуьнар я? Хъсанбур. Ваз виридалай гьи хуьрек кӀанда абурукай? Вири. Вири хуьрекар я? Вири незва ваз? КӀвале ширин ийизвани ина? Инани кӀвале. Инани кӀвале, я? Мад низ бегенмиш я тӀуьнар? Низ бегенмиш я? Заз. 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 Виридаз, я? Нез тийидай аялар жезвани куь арада? Яни, вучиз незвач лагьайла? Дигишарзава. Абур замерар кьуна хъфенвайди, абур чна кутурбур тир. Бала, гьикӀ ава? Ялзан? Куь урус чӀалал рахаз хьи, бала? ЧӀал чизвачни? Паталай хтанвай аялар я. Гъавурда акваз рахаз. Пуд кьвед мороженое, сад. Абуру подоконникарни квайди. А, подвал. Амма абурни? Ам, Кьасумхуьрел сад чиз. Это наш отличник. Наверное, пятёрка учится. Баркалла. Чаз авач хьи бубаяр, дидеяр. Чна жагъуриз жеда. Ктабра проблема гьелелиг авач. Им ни тетрадь я? А, им ни я. Идаз килигдан, да. 36. Аллагьди хуьй, сад йис хьуй. Куьн сагъ-саламат хьуй, чаз тарсар гузва, чухсагъул, квез и шартӀар кӀвалахзава. ГьикӀ я квез, гьалар гьикӀ аквазва квез школада? Вуч дерди-балаяр ава квез? Валлагь, дерди-балаяр ахьтин авач, гьелелиг гила сувар абур авуна, ремонтар авуна, гьазур язва школаярни. Аяларни чпин гьаж къведалди ингье къвезва, кӀелзава, чавай жедай кӀвалахарни чна ийизва. Ахпа гила гьахьтин четинвилерни авачиз туш. Ахпа са тӀимил кьван ингье къав хьана, ихьтин чкаяр гила тӀилида. Гьа и газдин, кӀарасдин кирел алай хьиз гьахьтин кӀвалахар тахьайтӀа ваъ. ТахьайтӀа физвач ман, гила хуьрерин школаяр я. Эхь жедайвал я. Месела, чимивални хьана гила газ хъувуна кӀанзавайди? Газ хьанатӀа, примерно, гьа кӀарасрин вопрос вахтунда хьанатӀа, ахпа мафар къведа. Мад вуч дерди-балаяр ава, аялар рикӀел алунар гьикӀ я? Сагъвилер гьикӀ я чи абурун? Валлагь, и тӀугъуьрдиз килигайла, тьфу-тьфу, чаз ахьтин начагъвилерни авач. Аялриз гузвай тӀуьнарни сагълам, дуьз, вичин ери авай тӀуьнар я. Ахпа гзаф пай незвай абур чна, абур ина кӀвалин абур жезва, авайвал лагьана хьайитӀа, ихтияр авани. Гьи кӀвалин? Яни и гъери хьуй чна гузвай. Гьам виридалай хъсан тушни кӀвалин шей? Хьтин дуьз шей хьурай ери ван. Ахпа як хьайитӀа чна, примерно, агъанал верчерин абуру дуьз лагьайтӀа, аялри чпини са тӀимил кьван иштягьдик незвай хьтин туш гьа верчен як. Чна чи чкадинбур тукӀвазва, кьве къала, пуд къала. Къачуз гьакӀа, гьана гьакӀа я дуьз еридин хуьрек хьуй лагьана аялрал агакьарзава. Пис я, эгер гьар юкъуз икӀ авайтӀа, гьар юкъуз икӀ тӀуьн гузвайтӀа хъсан я. Къе пис авач куьн абур. Аялриз гузвай тӀуьн. Гузвайди гьар. Аялри нени ийизвач авай гафлар. Гзафни хьанва, дуьз лагьайтӀа, гила ир лугьун. Бес 61 манат ахъайна гьар са аял. 15 манатни 61 манат сад я нахъ. Амма сад лагьай тӀуьн гузва, кьвед лагьай тӀуьн гузва, жимиди гузва, ахпа компот гузва, салат гузва. Акуна дуьз къайда хьана кӀанзава. Ина куьне са дорожка ийида, вучда? Пуд мешок ама. Имани куьне ийидайла, ихьтин аскӀандиз авуна, аялриз има авуна, чилихъ галаз сад хьиз авуна, агъада авунайтӀа хъсан тир. АтӀана та аял, инсан аял алукьун мумкин. ГьакӀ лишний расходар авуна куьне. Со слой можно было убрать, потоньше сделать, урусдалай. Гьам потоньше авун, гьам хана, ам жеда, маса. Вучиз хада ам? КӀаник хьтин кутада ам, кӀаник хьайи фанер я чан, фанерин дорожка авайди. Нет, дело не в этом. Има, за куь чкадал алатӀа, инлай хьиз жедайвал куь винел алай пад. Икьвандакай куьне вуч идакай хадал, им гьиз хада? Инлай ам тонко хьалжа. Эгер дуьз авунайтӀа. Ахпа агъадал аватӀа ам, и кьван жедачир кӀарар. Зи фикир гьам тир. Гьа иниз физвайди инлай са гъвечӀи дорожка ийида. Та аялар хтӀуниз, амиз инжикли тежедайвал. Та дорожка. Адаз вуч ийида? ЧӀехи пулар кӀанзавани? Чан сагърай, чун кӀелиз жугъанатӀа, чухсагъул квез. Аллагьди хуьй, агалкьунар хьурай квехъ. И хуьрена ава, Агъа хуьрена ава. Им лап. Ва, ам гила чавай маса хъжедач ам. Гьам эвелдай куьне гьакӀ авун кӀандай тир, ина атӀуз гьакӀ кӀарар алачиз дуьз дорожка авун кӀандай тир. Конечно, конечно. Инал ам жедал хтӀуьз. Вучда хтӀуьз? Шикида ма. Ава кьван квез уборщица. Муаллимди шикида, ну вуч ава, тарци кукулна авуна. Гьадахъ квевай атӀанизни дорожка жезвай тир. Вучиз куьне, вуж председатель? Зун председатель. Дуьз туш кьван. Дуьз туш. Хас туна проветривать жезвайди. Ва, проветривать. Квез ихьтин авай гьал районда хабар авачни Дагъустанда? И гъилер хъфир тавун патал къвезвай инсанди ибур ахъаз тун патал ахъаз тур. Сес ахъая. Ахъа. Атай инсан инал атана кӀанда са кӀвалихъни гъил хкӀан тийидайвал. Са кӀвалихъни. Квез ихьтин шейэр ганвани? Ибур я, лер я. Гьардаз куьне гузва, я? Ахпа гьикӀ къвезва куьнал, гьинал амизва? Шумуд кас ава сесер гузвайбур? 160. 160 кас авай, а? Гьикьван гана? Къвезмай абурни ава. Гьикьван гана в процентном соотношении? Нахъ 52 ганвай тир, къе атанва 30 чем-то экуьн лагьай, атана хьиз. Пока тежезвай инсанар ава, чеб жезвач лагьана хьиз, атана сад гана хъфена. АкӀ авазва активность. Шумуд кас ава куь хуьряй депутатриз сабур? Депутатриз са я директор чи, Керим. А так муькуьбур муькуь хуьрерай я. Дезинфицировать авуна хьтин эхир чка. Ам хьайи амуна, инфекция авуна. Чимивал авачни? Ну, эквер хкуднава. Патахъай ма. Ахпа гьана хкуда. Баллон столов. Виликай йисуз хкуднавайди эквер куь клубда? Кьве йис квез эквер авачиз клубда, куь секинди ацукьнавайди я? Аферин квез, баркалла. Вуч баланс столач? Клуб расходы, баланс стол. Советдин харж гъана расходы. А спор авуна. Музейда шейэр. Ибур гьана ава. Не, ладно. Исалай куьгай и месэла гьялиз жезвач, я гадаяр, я дустар. Шумуд глава дегиш хьанва, шумуд руководитель дегиш хьанва. Ну, куьне клубда вучизва? Квел амач хьуй куьне? Вуч? Вуч мярекат авуна куьне и йисуз? Вуч, гьи мярекат? 8 мартдиз тухвана. Яран сувар, Яран сувар тухузвайди я, суварар, и 9 майди, 75 летди абур тухванва. Тухванвайди мероприятияр ина. 110. Адан агол я вуна? Е, агол. Агол. Агол на кӀанзава? Я юлдашар, агол на кӀанзавач, хъана кӀанзава, пуд юкъуз вучиз ганвай квез сесер гудай мумкин ава. Атай инсанди гъил хкӀун тавун патал. Куьне яб гузвай тушни, куь ихьтин я. Шумуд кас ава ман? 300. 390. Депутатвилин кьадар гьикьван? 11. И хуьряй гьикьван? Чи хуьряй кьуд. Кьуд кас ава, я? Гьи партия? Они как Справедливая Россия, Единая Россия. Коммунистар авач? А? Коммунистар авач? А самовыдвиженцы? Вице бюллетень. Ибур авай депутатар яни вири? Ава. Авайбурни ава, авачирбур. Ну, и здорово. Инсанар хьайи я сервис? В процентном соотношении? Процентно где-то, где-то 35 лагьана около 40. Как вы взяли? Ва гьелелик. И, ну, накьни къе, 40 процентов, около, да, точно. Ну, гьикьван хьайи куь фикир кван? За 350, 340 гьикӀ ятӀани, 390, да. А процентный адаз гьикӀ жезва? Где-то жезва за 80, около 90. Алатай са сервис 92 процента. Атай, ма? Эквер авани квез? Авазва, генератор авай. Квез ихьтин лугьудай кӀанидакай авани? 367. Булах, чиз къойду? 6,4. Свят авуна и ремонтарни каникулриз. Гьи ремонтар? Полри ширерман. Яни куьне исятда дакӀарарни дегишарзава, и отоплениени, чими тӀуьнал таъмин яни? ТӀуьнал, амазма, кӀвалахал амай исятда повар. Халу жедан квевай? Ибур куьтягьна куь? Куьтягьна. Чимивал ийидан? Ам гьеле кутуна. Газ хьанач ма. Ибур ахчуз я? Ну, ам гьеле чигили. Гьеле кутунвайди газ. Пежалди. Вичи ама идара, имарат мягькем яни? Цлар абур. Лагерь хас чка я. Са ина ханвай чка ава, ахпа атана са 30-й год ина здание ава. Ани са Саман я. Саман. Саман гьикьван. Муаллимар муьжуьд, зун кваз муьжуьд ава, ахпа кьвед чаз совместителар ава картасрикай. Картасрикай. Английскийни. Ава картасрикай. И муаллимрал таъмин я школа? Английскийда, информатикада. Меслят, чӀехи расходрин меслятни, Риман Шамсудинович. Зато вечно им артезианский ягъайтӀа, авани, я жеда. Ну, гьам зун интернетрай килигайла, от 100 до 300 метров акъатзавайди я. Первый слой песчаного лагьайла, гьада первый слой акъатуналди секин хьана кӀанзавач лугьузва. Ахпа дальше прорубить кӀанзава скважину. В пределах от 100 до 300 метров. Вирида сагъ-саламат хьуй, проект кӀанзавайди, проект аватӀа, ам чна кутада программадик. Чаз проект аватӀа, и гьа куьне лугьуз артезиандин разводящий сетри. Фадлай авунвайди. Лагьайди, вирибуруз проектар гьазура, ая, чна кутада программадик. Чаз 4 миллиард ахъайнава республикада циз. Ири ава хъсан яд ахъайун патал, гун патал. Чна пуд хуьр кутуна, кьуд хуьр кутуна. И водоводный кардик акатайла, Кур хуьр, Кьулан СтӀал, Макьар ва Кьасумхуьр. Гьана михьи цин система дегишарзавач. Ну, идазни чи сад килигда ман, проектар авуна. Ийида ман артезианди. Яд авачиз дуьз туш, гьелбетда. Школадани яд авай туш. Ва школадани ремонт ийидайлани. Мажибар вахт-вахтунда гузвани квез? Задержка. Икьван я ставкада авай муаллимдин мажиб. Ставка ава. 14100, и там стимулирующая часть. Ну, гъилиз гьикьван къвез? Гъилиз 17. Ставка гвай муаллимди 17 къвез. А классный руководителар шумуд ава квез? Классный руководителар вад. Вад. Вадазни вад-вад агъзурар къвезвай чизвани квез? Гьадакайни са куьмек жеда ман. Эгер са классный руководитель кьве класс гваз хьайитӀа, 10 агъзур. Вахани квез чизва, чиз я? Мад вуч дерди-бала квез? Цин гъавурда кьуна. Цин, газдин. Газ Аллагьди гайитӀа, чизва, газ Аллагьди гайитӀа, исятда. Проблема. Хъел жеда ман. Хъел жеда ман. Гаф гана. Лагь, вири вуч ава? Учебникар ана икӀ система хьана. Заказар гудайла Махачкъаладиз, чаз а флан класс авач ман, допустим, и йисуз. Гьа классдиз чаз ганач. Ахпа къведай йисуз гьа классда аялар жезва кьван. Куьне гьакӀ гузвачни, перспектива? Ана, яни квез цӀи школада са класс авайдал гузва, а къведай йисуз а класс, эгер цӀи авачиз гузвач. А гузвач, къведай йисуз а класс жезва, адаз гузвач. Шумуд аял ава? А квекай регулировать жезвачни? Чна гьакӀ ийизва. Чна гьакӀ ийизва. Школайра. Исятда аялар ктабар авани? Вири классра авани? Чна гьакӀ маса школайра чна къачузва, чна гьабур. Яни ктабрин патахъай вад лагьай классда авани ктабар квез? Вад лагьай класс. Чаз класс авач. Класс авач. Ктабар ава. Ктабар ава чаз. Ну, ктабар авайла школайра вад лагьай классдин ктабар авач са бязи школайра. Куьне регулировать ийизвач школа? Гьам вири абур чизвайди ман, Нариман Шамсудинович, са тӀимил кьабулвилерни ийизва бязи школайра. ГьакӀ арза ийиз фейи вахтунда чаз ктаб авач лугьузва, ма гьа кас авайди директорар связываются. Куь ктабрал машгъул кас вуж я? Салимат Керимхановна. Ну, договор ама иесивал. Ийизвайди, Нариман Шамсудинович. Бес ийизвайди зи патав къвез инсанар, ну, 80%, 50% са бязи школайра ктабар авач. Ну, ахкъуд и классдин ктабар гьана ишлемишна, шумуд йисуз ишлемишзавайди ктабар? Вад йис. Вад йис. Бес и директордивай жезва кьван кӀвалах? Ийизвайди, гьакӀ арза ийизвайди. Мад вуч дерди-бала ава? Лагь, я жемир, за гана гьар юкъуз низ къвез жезвай туш. Мад заз я карта яхъна кӀанзава, вообще са карта, ну, вообще география. Ну, наглядный материал, ну. Шумуд йисар. Ибур мус дегишарзава дакӀарар, дакӀарар? ДакӀарар атана замерар авуна, йикъар куьтягьдайди. Ибур гьакӀани дакӀарар куь пластиковыяр я кьван? Вини патан муьжуьд дакӀар авайди. А ракӀарар? РакӀарин вопрос четин хьанзава, ана кустарни къекъвезвай вуч, ибур вири гьар жуьредбур я, полрин уровенар. Я готовый стандартный ракӀарар къачуз жезвач лугьузва. УстӀарди суракьда авайди я или готовыяр, жегьилда аквада лугьуз, на Халида ихтилат ийизва. Халидани кӀвалахар ийизва? Са суал за квез гуз хъийида, начагъ муаллимар авани? Ва. Ва, я, аялар начагъ хьанач, лига авач са. Куь хуьре авани начагъ? Медсестрани къвезва килигиз, хуьрени хьанач чаз авилиз. Куьне гьар, куьне ацукьзавани? Квез минет хьуй, куь аялар аппаратни авайди чаз. Лап четин я азар. Исятда больницайра ацӀанва михьиз Дагъустанда. Чаз и хуьрен хьанач. Мад тахьуни вара. Ва чаз аппаратна алцумда, гьар къуз муаллимди жуьре. Ифинар аваз хьайитӀа, духтурдиз хабар це. Ича жемир. Вири обработка ийизвайди чна хъсан спиртрал, хиркар авун вири. И хайирал фейила мукъаят хьухь, гила куь рекьик квай инсанар я, хуьрера куь мукьва-кьилияр ава, иллаки дишегьлийриз талукь я. Физва, фена теменар гузва, ацукьзава, кӀана, акӀана, акӀана, итимар гьич анал ачух чкадал ацукьнавайди. Гьа са кӀвале са кас начагъдиз са кас аваз хьайитӀа, гьана саки 80-90% вири начагъ хьана лагьайтӀа. Исятда мехъерар кьейи хайи себеб яз михьиз Дагъустанда, гьа жергеда, чи райондани больницайра ацӀанва начагъ. Куь хуьх куьне, чи аяларни хуьх. Сагъвилер хуьх. А ина вуч ава? Холодильник у нас это, он не рабочий. Почему? Не рабочий, мол, кӀвалахзавач туш, я не знаю. Мы его убрали. Подождите. Почему здесь холодильник? А я не знаю, я недавно работала. Седьмой годдиз башламишай тушир на питание, по-моему, седьмой годдиз. Гьа вахтунда къачурди я. Ахпа чна и холодильник эцигнавайди им чаз. Им куь медицинский холодильникар я, юлдаш? Да, да, а что делать? Гьанан са шейни хранить жезвач туш. Что там хранить? Ана продукты кӀанзавач. А куьн продукты? Дома. И готовим дома, и приносим, ага, кӀвале. Почему? А что мне делать? Нету никакого оборудования. Я с удовольствием буду готовить здесь. Зун таскать ийиз авайди гьар пакамаз, и яд таскай, и это, еду таскай. Мне зачем это надо? Я бы хотела бы оборудование хьана, чтобы я... Яд кӀваляй гъизвайди иниз, каждый раз пол мыть, вири-вири. Куьне вучар гузва тӀуьнар? ТӀуьнар по меню всё у нас. Ну, месела, къе вуч гана куьне? Къе чна гана борщ и рисовый плов. Вот они остались, они не остались, но не доели дети. Тур, тур, амукьрай бегьляр. У меня эти, атӀабур, ибур. Ага, гьабур я. Да. Борщ и рисовый плов. Им куьне ганвай, я? Да, да. И это, и рисовый плов, это, и компот я дала. А салатар авачни? Салат къе авачир, помидоры были свежие. Салатар. ЯкӀунди ма? Да, да, это специи. Атаман говядина. Квез ихьтин шумуд контейнер амизва, аялар? Заз контейнерар у меня мало, абур зи кӀвале авайбур тир, за просто принесла. Ахпа, а так надо ещё купить их. А так два контейнера жезва, пудни жезва, иногда по меню там рис отварной иногда бывает, иногда. Гьамиша икьван хуьрекар амукьзава? Нет, нет, не остаётся. Борщ плохо кушает, рисовый плов. А куь мус къвезва аялар иниз? 35, 9:35. Перемена, да, они идут сюда. Школадин тарсар мус гатӀунзава? 8 часов. Ну, после второго урока я не знаю. После второго цела гьатир ман чаз. А после третьего гайитӀа вуч? Не без разницы. Ва исятда аял, гьакӀан фу тӀуьна аял къвезвайди ма. Им чими тӀуьн, им практически обеденный тӀуьн. Ну да. Потому что там много чего. Куь халкьди гьикӀ лугьуз, куьне гьикӀ лугьуз, гьикӀ хъсан я аялриз. Хъсан после третьего. Я гузвач куьне? Ну, без разницы, мне без разницы. Вад-ругуд сан вилик са указанияр гайи тир. Не. Ада тӀвар завтрак я, после второго цела гьана. Куь гъиле ван, куь яд ес. Квез гьикӀ регьят ятӀа, аялрин недайвал гьакӀ ая. Хорошо. Ну, недайвал это, Нариман Шамсудинович, за ихьтин са гафни лугьун ман. Они вот плов, это, плов плохо кушают и вот это, борщ плохо кушают. Тушёную капусту вообще не едят. Я его отношу верчериз гадар. Ну, я не, заз гьахьтин права авач. Вучиз? Я не знаю, я как по меню, я всё строго по этому и делаю. Квевай меню дегишар жезвач? Я не знаю, я имею на это право или нет. Там это примерное меню уже. А? Имею. Квез хуьруьн чӀахар аш гудай ихтияр авайди. Гьам квез мадни чухсагъул лугьуди, куь диде-бубайрини аялри, куь коллективдин квез чухсагъул. Ну, зал гьалтнатӀа, я бы у детей спросил бы, аялар квез кӀанзавач. Аялриз вуч кӀанзаватӀа, гьа шей це. Ну, аялриз кӀанда чими хуьрек. Ну да, это согласна. Аялриз кӀанда кьвед лагьай хуьрек. Это понятно. Аялриз кӀанда салат. Жез хьайитӀа, емишни гьарда са банан хьуй, гьарда алакьдайвал, агакьдайвал, са ич хьуй, гьар юкъуз са шей хьана кӀанда. Ахпа гьа зурарикай, атӀа, компот, са недайвал. Недайвал ая. Аялриз кӀандайвал ая. Следующий раз. Куь гъиле авай кӀвалахар, менюдин есер, анжах вичин къурулуш хвена кӀанзава. Ну, понятно. Ахпа и тепловой режимдик чара авачиз лагьана попроситьна за, кутунва двухкамфорную электроплиту, переходида. Двухсекционную мойку, катулар чуьхуьда. Завай ина кӀвалах жедайвал. Ахпа и рукомойники, бойлер для тёплой воды. Гьабур гьар йикъа квез гуда лугьузва? Кутунва гьабур сметадик. Кутунва, молодцы. Къе куьне фу тӀуьнан? Вуч тӀуьнар къе куьне? Мад вуч тӀуьна? Борщ. Я, мад вуч тӀуьна? Хъвадай затӀ ганани квез, хъвадай? Компот. Компот ганани? Ширин шей яни? Дадлузвани? Хъсанзавани? Я, куьне гьар юкъуз незвани фу? Куь шумуд аял ава? Пуд аял ава. И пуд ва. Гьа. Классдикай рахазвайди я. Классда пуд аял ава. Кьвед лагьай классда яни? Класс комплект я ман. Ва чаз атӀайдаз гайитӀа выборриз. Ахпа абур куьтягьда чна школайриз гузва. Квез мад ганач, а? Чаз гана гьа абур, и гъилер, и помещение мектебур, маскаяр, бегьлеяр, вири аваз. А генератор инал? Генератор инал къачуз чаз ифиз инал тада, амма авач чна, ахпа шушра квер авазва, генератор чкадал алайда, удлинитель чкадал алазва, 50 метров вири акварда ава. Шумуд ава чи чкин? Чаз авайди 184. Чаз исятда почти 30% хьана. Обычно синна кадайди хуьре, обычно куьне хабар. Куь фикирдалди кьван жеда? Ну, чи хуьруьнбур хъсандиз къвезвайди, чаз где-то 70-лай 80, фейи выборриз лап хъсан атайди я, и, ну, исятда къведа авай. Къвез лагьана, чи абур исятда фена лагьанвайди, ма, им обычно, амма уже медсестра тамунвайди я, яни чи амани коврик. Дезинфекция. Дезинфекция, ну. Вучда гъана? Гьаниз эцигна, а яд гьаниз тухванва. Чи патаз къвезвай яд кьуранва. Ва исятда гьа кӀама авай, булахдал авай яд амачни? Чаз ваъ. Ва гьа кӀама яд авач? АтӀа фермадиз ава, Дагпотребсоюздиз ава, малариз гуз. А халкьар, инсанриз авач, чан рухваяр. Чара-чара атанва. Накь атанва иниз. Советда. Бес лугьуз цин анализар гуз чаз ам це. Яд, яд. Я чан хва, кутур атӀа булахдихъ кранди къачу, анализ къачузва. Дуьз яни? Дуьз я. КӀвале авай кӀамун булахдай гъайи яд, кӀамун булахдай авай Кьасумхуьрелай баклашкада аваз гъайи яд, гьам анализдиз хутахнава инлай. Исятда сад кӀвалени яд авач? Ваъ, чан рухваяр, ваъ, атӀа чара хьанва, ваъ. Агъа хуьряй гъизва, гъизайбур гъизва. Агъа хуьряй гъизва. Чна Кьасумхуьрелай гъизва баклашкаяр, гьамиша кӀвалахал фидайла итим. Им дуьз туш. Мусалай яд авачиз квез? Шумуд ваъ. АтӀа Махачкъаладиз чӀехидазни кхьенвайди. Гьанрани хтанвайди я вопросар. На гьадаз яб гудай са касни хьанач чаз. Ва куь фикирдалди, гила куьне ихьтин май, ма гъавурда кьуна. Исятда йисни кьурай хьана, за чидай гьал булахарни кьуран. Вуч ийиз жеда, гьикӀ яд гъиз жеда квез, гьина гъиз жеда? Ци хуьрелай яд къвезвай тир, гьаман гузмач. Гьаман къвезвач. Ва гузвачни, къвезвачни? Гузмач за чиз. Гьана малар хканвалда, гьанизни. Гьана кӀвалер гзаф эцигна, къерехрай тӀуз. Эцигна, гьабур къачуна ичи хуьруьз. Гьана тӀуз ци цӀарар авани квез? Яд бес хканвайди. И шлангар квай тир? Гьа Птит хуьрелай инихъ къвезва. Гьам са вариант, мад вуч, гьихьтин фикирар ава квез? Птит хуьрелай хкун, мад гьикӀ? Гьа? КӀамун вантӀа ягъай хъуй, гьана къвезвач яд, скважинада са стӀални къвезвач ина. Гьикьван яна, шумуд метрдиз яна? Чаз 13 метрдиз янавалда, гафаралди. 13-ар жедай туш. Абуруз 30 метрдиз янавалда, атӀа фермадиз. Гьана акъатнавалда? Гьана яд постоянно авайди, малариз алахьна физ. Ферма яргъа авани хуьре? Ва, атӀанал фена килиг ман. Иряхъ фин гьанал алайди ферма. Куь главади вуч лугьузва хуьруьн? Вуж я чаз глава, вуж я, чан хва? Куь Хабиб, куь глава туш? Вуж? Гьа, вообще къведач хуьруьз, ам дида къведач. Налогар къачуз советдин секретарша атайла, гьадаз лагьай чна эхир. Авач яд лагьана. Сельский сходар жеди. Им сход хьуй, ма, куь зун чидан уже? Сходар, гьа? Зун чидан уже? Вун Нариман Шамсудинов я. Аллагьди хуьй, чан хва. Вахана ваз. Сельский сходар жедай тир, атана халкьарихъ галаз рахадай тир, положение кӀелдай тир. И хуьр сакӀани кваз. Им передовой хуьр тир. Ва вучиз квез газни гъанва, гьихьтин рекьерни туькӀуьрна, куьне лугьун акӀ я ида. Гьихьтин рекьер хьана куь шегьре? Хьана? Газни хьанани, Аллагьди газни сят кутада чна. Газни авач. Вуч исятда жеда, жеда. Куьтягьин. Квез кӀанзавайди са ци месэла туш? Гъавурда кьуна. Чаз кьве вариант ава. Сад, амма, Птит хуьряй гъун, сад фермадилай гъун. Маса ихьтин меслятар авани квез? Куь, гьикӀа? Ам кӀамай къвезвай тир, ам тухвана фермадал. Я, гьана гъиз жеда кьван иниз? Ва, кӀамун, ам. А кӀамун яд яни, технический яд яни? Ам булахдин яд я, гъил хьиз яд галай. Ну, куьне лагь ман, гьикӀ гъида яд, куьне заз лагь, за са рехъ къалура. Чидач валлагь чун. ЧӀехибур вужар я куь? Вечерец ада яд авачир вахтар чаз гзаф. Зун гъавурда кьван. Заз чизвачир и кӀвалах, чизвачир. Куьне са тӀимил кьван сабур хъия, куьне атана заз лагьана кӀандай тир са кьве кас, куь итимар ракъурна лагьана кӀанда. Заз чизвай яд авачирди, заз икӀ авай хьи, и гатун атӀа июндин вацра яд михьиз кьурана чи Кьасумхуьрелни гьахьтин гьал арадал атанва. За фикирзава, за чизва. За фикирнава, кьурагь йис хьуникди яд авач лагьана са вацра къене. За гьакӀ фикирнава. Ну, квез пуд вацра яд авачтӀа, зун гъавурда кьуна. За гажда куьмекар за ийида, за ракъурда итимар инал, инсанар. Гьам чна са меслят амуна, гьялун патал зегьмет чӀугвада чна. Сара квез. Гьинал цуьз. Ассаламу алейкум. Абур проектор яна хъфенвайди я. ГьикӀ кӀелзава? Дуьз лагь. ГьикӀ къиметар ава? Четвёркаяр гьабур гьикӀ лагьайтӀа? Ну, четыре. Ахпа вадарни я? Вун гьакъикъат кьунвайди авачиз? Зун катнай. Я, ахпа мекьи жедач вун? Катдал им кӀаник вуч кӀвалах? Виридалай хъсан кӀелзавайди вуж я? Аман, виридалай викӀегьди вуж я? Им гьакъикъат кьуна я ма. Мекьи жедач, кьежанвай. Молодец, аферин, балай, Сара. Пенсионер Дагестана. Пенсионерар кӀелмир, жегьил газетар кӀела. Хъсанзан хьи? Ин ава сагъ-саламат. Ина чимивал авач яни квез? Чимивал, печное отопление. Аллагь дегишвилер. Паровой ждём. Проектировщик атанани квез? Авунани проектор? ГьикӀ авун проектор? Школа михьиз отопительный системадик? Паровой хъсунза дакӀарарна. ДакӀарарна. А котёл гьинал эцигзава? По-моему, отдельное помещение захьтин. Мус атайди проектировщик? Куьне зенгур пакад къваз. Эрзиман муаллимди, Расим, Укстовай Расим, Эрзиман муаллим атайди. Киш къвезвач лагьана. Суббота. Киш къвезвач. Суббота. Къалур, может быть, физан? Гьа цӀал къакъатзава полностью вуч. Вучиз? Яд атана ништа чӀугвазвачни. Я, вуч тарсар гуз? За русский гуз. Русский гуз. Са яна? Им вили. Вили я. Иш баха. ГьикӀ ава? Ифер лагьай кӀвалах. Садлан гъиле гъатуш вили ядаз. Вучиз? Мама гьизахъ хеб гузан? Мама гузан бах. Мама гузан. Салам жезва, салам, гьам ремонт хьиз къакъатзава. Вуч я? Параса, икӀ я, абуруз чиз. ИкӀ я, вахтунда туш ма, потолок не хочет. Ну, гьам. Ибур диван мурдян потолок. Потолок. Паровой мурдян. Газ кутада, отопление жеда. Мад вуч дидибал? Газ къведан хуьруьз? Аллагьди гайитӀа. Аллагьди гурай, ма чо. Ма последняя точка. Мад вуч я? Мад ава. Мад ава, вуч кӀела, вуч кӀела. Школа кутаба. ГьикӀ классра авач ктаб? Кьуд класс я чиз авай. Класс авайди. ФГОС кутаба. ФГОС кутаба. ЦӀийибур я авач, квез шаз гайитӀа кьван? Шаз класс авач, седьмой класс авач, цӀийи авач, класс акатзавач. ГьакӀ жезва, ма авай классдиз хкида. Шаз са югъ гила проект хьана, гьадаз ктаб бешзавач. Куьне заявка гудайла, на перспективу, гележег фагьумна гузвачни? Гузвач. Чидач ма гила, Опять сверяют по ОШ. Бес ОШ-да гуз кузвачни, кьуд лагьай классда вад аял ава, абур къведай йисуз вад лагьай классдиз физвайди. И кьуд лагьай классда маса школада са аялни авач. Шаз чаз, например, шестой, пятый, шестой английский вообще хьанач. Пятого. Я пятого, пятого, исятда сад лагьай классда шумуд аял ава? Класс, второй класс. Сад лагьай класс авач. Авач? Со второй класс авай са аял. Куь пищеблок ина ава? А, ана авай фена ма. После третьего, килигайла вичи гуда. Так не должно быть, это школа, вдруг сам директор будет. Мад вуч дерди? Начальный рабочий, секин я, аял вообще авач, здоровье. Мад чибар вахтунда гузвани? Вири вахтунда. Аялриз вуч тӀуьнар гузва? Къе вуч хьана аялриз? Горячее питание. Горячее питание. А первый, второй яриз первый ийида, второй яриз, и вообще гила. Чкадал ийизвани, гьада кӀвале авани? Чкадал ийизва. Гречка. Гречка. Кивер авани? Аваз, аваз. Яд авани, пич авани, холодильник авани? Петелишвили хьиз полный сбор да ахьтин. Яни гъиле яни лугьузва, яни. ГьикӀ ава, петелар? Вучиз укуна? Яни, авани гузвайбур? ГьикӀ атана? Куь память председателя? Секретарь, председатель ам я. Шумуд касдани? 30-40% жеда ман къе. Къе. Куь фикирдалди пака гьикьван жеда? Пака полностью мидад мадин, последний югъ я. Къе ийида мисал? Къвезвайди я. Депутат чеб къе ийизвани? ГьикӀ ава куь гьал-агьвал, гьикӀ я хуьр? Сесер гьина гузва? Инам я. Ручкаяр абур авани квез? Заз лугьуда, лугьуда. Чухсагъул, чӀехиди. Атада, атада, чаз инал рекьин вопросар, цин вопросар, куь кьиле аваз. Газдин. Газдин, чан сагърай, гена галкӀур хьана, чан сагъ гурай. Чун инал школадал атайди, школада отоплительная система дегишар, ийиз кӀанзава, ма дегишарзава. Гьам газ гъайила, адахъ галаз кутадайвал, чими жедайвал аялриз. Чухсагъул. Агалкьунар хьайи, чан сагъ хьуй. Куьн начагъ жемир, куь хизанар начагъармир. Ифинар алай инсанар аваз рахкур, татура. И хуьрени, атӀа хуьрени касни авач начагъбур, тахьуни вура. Куь балаяр.